E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, e reira tātou e fārerei faʻahou ā, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻUa ʻoaʻoa rahi tōʻu i teie poʻipoʻi, i te fārereiraʻa ia tātou pāʻatoʻa, tae noa atu i roto atoʻa i te parauparauraʻa, e te haʻamāramaramaraʻa i te parau nā te Atua. Mai tā tātou i mātau, i te mau poʻipoʻi atoʻa, mai te hora 10 tae atu i te hora 11, tē tuatāpapa nei tātou i teie nei toata ʻāpī tā tātou i rātere mai nei, te parau ia nō te aroha, e te parau-tiʻa a te Atua. I teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa vaʻu, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te tiʻamāraʻa, te aroha, e te arataʻiraʻa a te Atua. E teie poʻipoʻi, tē vai atoʻa ra tō tātou mau tāvini, nā mātou ia e rauti atu i teie nei faʻanahoraʻa nō tātou, e ʻia nehenehe atoʻa te Atua e parahi mai i rotopū ia tātou, nō te tautururaʻa mai ia tātou, ʻia māramarama tātou i tāna parau. E nō reira i teie poʻipoʻi, hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe, ia ʻOrometua Didier. ʻOrometua Didier, ʻia ora na paʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E aha tō. ʻIa ora, ʻia ora na ia ʻoe, ʻia ora na tātou hoa atoʻa ʻia noho, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau. ʻIa ora na maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. E huri atoʻa vau i niʻa iho i tō tātou ʻorometua ia Noho, ʻo tē ʻāmui atoʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻOrometua Noho, ʻia ora paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora roa tō ʻorometua Manate, tō ʻorometua Didier, māuruuru i te Atua, tei faʻafārerei tātou i teie poʻipoʻi, i roto i teie tuatāpaparaʻa, ʻōmuaraʻa i teie mahana ʻāpī, nā roto i te ʻiteraʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, ʻoia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou tei faʻaroʻo tāmau noa mai i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i te mau poʻipoʻi atoʻa, te mau metua ānei, ʻaore rā tē vai atoʻa ra paha te tahi mau feiā ʻāpī, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata nō te fenua Aotearoa, tei faʻaroʻo mai, tei peʻe atoʻa mai, nā niʻa iho i te natirara, i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, maoti rā i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha i tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito, nā rātou ia e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe teie mau parau ʻia haʻapararehia i roto i tō tātou fenua, e tae noa atu i niʻa i te natirara. Nō reira, hou tātou ʻa ʻōmua atu ai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie poʻipoʻi, tē ani atu nei au i tō ʻorometua Didier, nāna e ʻōmua mai ia tātou nā roto i te tahi pure. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi ia ʻoe, te hōroʻaraʻa mai i te taime ia mātou, e ʻia nehenehe mātou e fārerei i mua i tā ʻoe ra parau. ʻO ʻoe rā te tumu mātou i ʻāmui mai ai. Nō reira tē ani atu nei ia ʻoe, ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou, mā te arataʻi maitaʻi i roto i te auraʻa mau tā ʻoe ra parau e hinaʻaro ra e parau mai. Tā mātou te pure i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Didier nō tā tātou pure. Mau taeaʻe, mau tuahine, ia ʻoutou e ʻinoʻino mai, teie faʻanahoraʻa tā tātou e haruharuraʻa teie. E nō reira, ʻaita ia mātou e nehenehe e rave mai tā ʻoutou mau niuniu, ʻaore rā, te tahi mau pāpaʻiraʻa tā ʻoutou i niʻa iho i te natirara, terā rā, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa pāpaʻi noa mai, e rave mai hoʻi te reira, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa atoʻa atu i tō tātou manaʻo i roto i te māramaramaraʻa i tāna ra parau. Nō reira, ʻa manaʻo vau ia tātou i tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma taʻatoʻa, tei roto ʻoia i te ʻEvaneria a Ietu Metia, i au te pāpaʻiraʻa a Ioane, i te pene 18, e te ʻīrava 33. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tā tātou ʻīrava, i parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau. ʻIa hauhia tō ʻoutou iāʻu nei, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao. E faʻaitoito rā, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. Mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, tae roa mai teie mahana hopeʻa nā tātou, ʻua hiʻo mai tātou te parau nō te aroha o te Atua, e te parau-tiʻa a te Atua. E ʻUa tuatāpapa atoʻa tātou, ʻua paraparau riʻi tātou i roto i te parau nō te māʻitiraʻa, terā tiʻamāraʻa i vaiihohia e te Atua i roto ia tātou. I muri mai i te reira, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou, terā ia mau mataararaʻa a te Atua, ā? ʻO te Atua, te arataʻiraʻa a te Atua i tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻOrometua Noho, te tahi uiraʻa nō tātou i teie mahana, ā? I roto hoʻi ia tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻīrava, te ʻohipa mātāmua tāʻu hinaʻaro e ui atu ia ʻoe, e ani atu ia ʻoe, faʻahaʻamanaʻo noa mai na ʻoe te parau tā tātou i tuatāpapa iho nei inanahi aʻenei. Te mau tumu parau atoʻa o tā tātou i haʻamāramarama i tō tātou nūnaʻa, i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, i niʻa iho noa hoʻi teie mau parau, te arofaraʻa o te Atua, e te manaʻo maitaʻi o te Atua, e tae noa atu i terā paʻi manaʻo ē, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia faʻaʻāfarohia paʻi, e faʻaʻāfaro i te oraraʻa o te taʻata, ʻia au i tōna hinaʻaro. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, tātara mai na ʻoe te mea tā tātou i tuatāpapa inanahi nei? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i roto i te hepetoma i rāterehia mai, tei niʻa tātou i terā parau ē, tē ʻite ra tātou i te hōʻē Atua tē mataara ra ia tātou, tē ʻite i te ʻohipa e tupu i mua ia tātou, e tē ʻite atoʻa nāhea ʻia mau i te mau mea atoʻa i roto i tōna rima, ʻua ʻite ʻoia e nāhea i te faʻatere, e nāhea ʻoia i te amo i teie parau, i tōna vairaʻa, ʻaore rā i tōna vāhi pāpū. Terā rā, ʻua haʻapāpū atoʻa mai rā tā tātou tuatāpaparaʻa ia tātou, ia i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei. ʻO tē faʻahaʻamanaʻo mai tātou ē, nō te mea e Atua mana teie, e Atua hanahana teie, e Atua teie tē mau nei te mau mea atoʻa, ʻaita rā te reira i tūraʻi i te Atua, ʻia tāpeʻa i te tiʻamāraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe ʻōna e māʻiti, riro noa atu ai ʻoia e Atua pūai, e Atua mana, i roto i te ao, ʻia ʻite hiʻoraʻa tā te mau taʻata i faʻahiti atu. E te mau manaʻo i muri mai, tuatāpapa atoʻa tātou i te parau nō te hereraʻa i te Atua. Hereraʻa i te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, e ʻere te haʻapaeraʻa i te mau taʻata o tōna ʻutuāfare, ʻaore rā tōna mau taʻata tupu. Te tuʻuraʻa ra i te Atua nā mua roa, e ʻia tū ai maitaʻi ai te mau mea atoʻa. E ʻua faʻaʻite atoʻahia mai ia tātou ē, te hinaʻaro rahi o te Atua ia tātou ra rā, maoti rā, te oraraʻa ia te taʻata noa atu ā ia ē, ʻua hape tātou, ʻaore rā, ʻua hape tā tātou mau māʻitiraʻa, i roto i te pūai, i roto i te mana rahi o teie Atua, ʻua ʻimi ʻōna i terā mau rāveʻa atoʻa, e pou roa mai i roto i teie ao, nō te haere mai e faʻaʻite ia tātou, ʻaore rā e haere mai tātāʻi, haere mai faʻatītīʻaifaro i te mau mea e au ʻia faʻatītīʻaifarohia, e ʻia nehenehe nō te mea te hinaʻaro rahi o te Atua, tē parau ra ʻo Petero, i roto i tāna pāpaʻiraʻa, i roto i tāna ʻepititore ē, ʻaore ʻoia hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia roaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Terā ia tōna auraʻa, te ʻōmuaraʻa, mea maitaʻi roa, ʻua tuʻu te Atua i te taʻata i roto i te ʻĒtene, faʻatāvana i niʻa i te mau mea atoʻa. Muri mai ʻua ʻite tātou ē ʻua topa teie i roto i te hara, ʻimi ā te Atua i te rāveʻa faʻaʻahu ia rāua i te ʻahu ʻiri ʻanimara, e taipe te reira nō Ietu, e terā rā, ʻua ʻite atoʻa ra tātou ē, te mea hiaʻaihia e te Atua i te ʻōmuaraʻa, te maitaʻi o te taʻata. E terā maitaʻi ra rā, terā ia maitaʻi i roto i te ʻĒtene, hou teie ao ʻa topa i roto i te hara, ʻo te reira ia te reira maitaʻi rahi, tāna hinaʻaro ra e pūpū mai, hōroʻa mai nō tātou, nā roto anaʻe ia Ietu, e noaʻa faʻahou ai ia tātou te reira fānaʻo, e hau atu ai te reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻua ineine tō tātou Atua i te tātāʻi, te faʻatītīʻaifaro, e ʻere rā nō te mea ē, e Atua pūai ʻoia, e Atua mana ʻoia, eʻita ʻoia e hōroʻa i te manaʻo i roto i te taʻata ʻia feruri, e ʻia rave i tāna māʻitiraʻa. ʻUa vaiiho rā ʻōna i te taʻata ʻia māʻiti, i roto i tōna tiʻamāraʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia māramarama i te vāhi maitaʻi ai ʻoia. Te mea hinaʻaro-noa-hia ana e te Atua nōna, maoti rā, ʻo te oraraʻa ia i roto iāna, e iāna anaʻe. Terā ia te mau manaʻo, tē hiʻohia mai nō tātou, i roto i teie hepetoma tā tātou i rātere mai, tē ʻite ra tātou atoʻa ē, ʻaita te Atua i faʻaau ia tātou nō te pohe, i faʻaau i te tahi pae nō te ora. Te taʻatoʻaraʻa o te taʻata o teie ao, ʻua faʻaauhia nō te ora. ʻUa tāpaʻohia te taʻata nō te ora. Terā rā, nā te taʻata tātaʻitahi i muri iho e fāriʻi i teie faʻaoraraʻa tā te Mesia i faʻatupu i niʻa i te rāʻau tārava i Kalivari. E nā te reira, nā te taʻata tātaʻitahi e māʻiti i teie taime, haʻafaufaʻa ānei, faʻaʻore ānei te Atua, fāriʻi ānei te taoʻa hōroʻa tāna i hōroʻa mai, ʻaore rā, haʻafaufaʻa ʻore te reira, nā roto ia i tāna māʻitiraʻa i te mau mahana atoʻa. Terā ia te tahi mau manaʻo, te ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho. ʻUa here mā, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e peʻe mai nei teie nei faʻanahoraʻa tātou, tē ʻite pāpū ra tātou e hou tātou ʻa here i te Atua, ʻua here ana te Atua ia tātou. I hōroʻa mai te Atua i tāna Tamaiti fānau tahi, nō tōna here ia tātou. Nō te Atua here tō tātou, aroha tō tātou, i pūai ai ʻoia i te tahi taoʻa hōroʻa mai te ʻorometua Noho e faʻaʻite ra i roto ia i tāna mau, i roto i tāna ʻōreroraʻa. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. Haere ā tātou i mua, i roto i tā tātou nei pāpāti, i roto i te tuhaʻa, te pae o te mahana, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, ʻua upoʻotiʻa te Mesia i niʻa i te, e tē hiʻo tātou ē, e aha paʻi te ʻohipa tā te Atua i rave, nō tōna aroha i te taʻata nei, nō tōna aroha i te ʻunivera, teie nei ao, ʻua rave pāpū mai te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, maoti rā, i tāna Tamaiti fānau tahi, ia Ietu Mesia. ʻOrometua Didier, i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tē vai ra te tahi atu mau manaʻo i hōroʻahia mai. Maoti rā, te tahi hiʻoraʻa, ʻua mai hōʻē hiʻoraʻa, e piti rā auraʻa tei ʻitehia, nō niʻa i te arataʻiraʻa, nō niʻa i te mataararaʻa a te Atua. E raveraʻa teie nā te Atua. E nei, terā rā, e tē ʻite ra tātou i te mau taime, tē ʻomo nei te taʻata i tāna atoʻa ra, i roto i te arataʻiraʻa, i roto i te raveraʻa a te Atua. E aha, nō te aha nā reira ai? Nō te aha ʻaita te reira ʻohipa e faʻariro, e tē ʻite ra ānei tātou ē, nā roto i te raveraʻa a te taʻata? E manaʻo paha tātou ē, ʻaita paha te Atua e tāʻua nei, ʻaore rā ʻaita paha te Atua e haʻapaʻo nei. E hōroʻa atu vau i te hiʻoraʻa, i te mau taime, ʻia parau na te Atua hōʻē parau, tē vai atoʻa ra tā te taʻata. Nō te aha paʻi ʻaita te Atua e, nā e parau nei, e aʻo, ʻaore e tamaʻi, e vaiiho noa te Atua? E aha tōna auraʻa? E nehenehe ānei tātou e parau ai ē, ʻaita paʻi te Atua e haʻapaʻo, ʻaita te Atua e tāʻua ra i te mea tā tātou e rave ra. Te mea maitaʻi, ʻaore rā te mea ʻino. Mea, tē tuʻu ra tātou i te ʻohipa, tē tuʻu ra tātou i te tahi faʻanahoraʻa, tō tātou faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa iho paʻi i terā manaʻo i vauvauhia mai? Māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa tā ʻoe, e ʻoia mau ā, mea faufaʻa hoʻi terā uiraʻa, nō te mea tē ʻitehia ra hoʻi i teie mahana, te taʻata i te faʻanahoraʻa i tāna i roto i tā te Atua. Te mea maitaʻi ānei, mea hape ānei, ʻua rave mai tātou hōʻē hiʻoraʻa nō Taura. Faʻaue ra te Atua iāna ē, e haʻamau terā hōʻē nūnaʻa, e haʻamau mau mea atoʻa te mea e ora ra. I roto tōna feruriraʻa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, ʻaita ʻōna i hape. Tē vai ra terā maitaʻi i roto terā feruriraʻa tōna ē, tāpeʻa mai terā mau ʻanimara riʻi maitaʻi, e te reira e riro ei pupuraʻa tūtia i te Atua ra. I roto i te feruriraʻa, ʻaita ʻōna e hape ra. Te parau ra, tei ʻō te fifi, ʻua hahihia te parau. Tei ʻō te fifi. E mai tāua ia ʻĀtamu mā. ʻAita e fānaʻo tā rāua i fānaʻo mai tā tātou e fānaʻo, ʻaita e ʻohipa o rātou, rāua te mea fānaʻo roa aʻe ia tātou i teie mahana. Tā rāua i ʻite mai na te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua, te maitaʻi ʻōmua roa ra o te mau ʻohipa atoʻa o te maitaʻi ra. ʻO rāua tei ʻite i te reira mau ʻohipa nei. Te parau, terā rāʻau, ʻeiaha e haʻuti. Tei ʻō noa te parau, ʻeiaha e haʻuti. Mea rahi te taʻata parau ē, teie rāʻau mai te mea ra ē, hōʻē rāʻau terā e au ia rāua, hōʻē tāmataraʻa rā e terā ia rāua, e faʻaroʻo ānei rāua i te parau a te Atua. Mea rahi taʻata e parau ra i terā parau. ʻIa haere tāua i terā parau, ʻua riro ia te taʻata, mai te mea ra ē, ʻaita tāna e māʻitiraʻa. ʻIa tuʻu-noa-hia i niʻa i terā feruriraʻa. ʻIa tuʻu nei rā tāua te manaʻo ē, niʻa i terā e tāmataraʻa terā nō tō rāua tiʻaturiraʻa. ʻAore rā terā parau test de confiance, terā tiʻaturiraʻa rahi tō rāua i te Atua. E nehenehe ia tātou e parau ē, e māʻitiraʻa ia tā rāua. E tiʻaturi ana i te parau a te Atua, ʻaore e ʻita. Te faʻaotiraʻa tei roto ia rāua. E ʻua ʻite tātou te taʻahiraʻa tā tātou, tā rāua i rave. Te mea e tātou i tāpae mai ai i teie mahana. E te faito ia o te ao o teie mahana. Te ʻohipa e tupu ra mai tā ʻoe uiraʻa, nō te aha te taʻata i faʻanaho ai tāna faʻanahoraʻa i roto i tā te Atua, mea maitaʻi ānei ʻaore mea ʻino. Te ʻōfī mātāmua roa. ʻO ʻōna te taʻata, ʻaore rā ʻo ʻōna, ʻo ʻoia te ʻanimara mātāmua roa i tātara te parau tā te Atua i parau, e aha tāʻu hinaʻaro ra parau. ʻUa roaʻa mai, ʻua ō mai te parau o te pahā i roto. ʻUa parau ānei? Mea pāpū te parau, ʻua parau te Atua, niʻa i teie parau uiraʻa tāna, ʻua parau ānei? Te auraʻa ra te parau ra ʻōna, ʻua parau hoʻi te Atua, e ʻere rā mai tā ʻoe e māramarama ra. E ʻere mai tā ʻoe e māramarama ra. E ʻere mau na te reira i tāna parau ia ʻoe. Te hōʻē taʻahiraʻa terā tāna i rave, i hahi roa ai ʻoia. Te ʻohipa ia e tupu ra i teie mahana, terā uiraʻa tā ʻoe ra, ʻaita ānei te Atua i ʻite? ʻUa ʻite te Atua. ʻUa ʻite te Atua, ʻaita ia hōʻē ʻohipa e huna i mua i te Atua. I roto rā te faʻaotiraʻa a terā taʻata. Tei reira te Atua te hiʻo-roa-raʻa mai ia rāua. Hia mau na rāua e tiʻa ai. E ʻua ʻite tātou te ʻohipa i tā rāua i rave. Taʻahi mai nei hōʻē taʻahiraʻa. ʻAita e hoʻiraʻa i muri. Te vāhi ʻoaʻoa ra i roto tā rāua mau taʻahiraʻa. ʻAhuraʻa mai rāua i tō rāua ʻahu. ʻUa hōroʻa mai ia te Atua te rāveʻa, ʻeiaha te reira tā ʻōrua e ʻomo ra. Teie rā tāʻu e hōroʻa atu. E roaʻa faʻahou i te tiʻamāraʻa ia ʻoe. Nō terā, te faʻaotiraʻa a te taʻata, i te faʻahitiraʻa, i faʻatupuraʻa a te taʻata i tāna i roto i tā te Atua iho i parau. ʻUa ʻūʻana roa i teie mahana. E tē ʻite ra tātou teie mahana, ʻua rau te mau faʻaroʻo, te auraʻa ra, ʻua rau ia te mau huero e ravehia ra i ʻō, i terā, i terā, i terā, i terā faʻaroʻo. E ʻere pauroa te mau vāhi mea hape. Tē vai ra rā te mea tiʻa ʻore. E ʻua ʻite tātou tō tātou Atua, e Atua parau-tiʻa, e Atua moʻa. Te auraʻa ra, e au ia tātou ʻia niuhia i niʻa iho tāna parau-tiʻa. E ʻere i te tāpeʻaraʻa mai i te tahi noa parau mau ra, e rau ra ʻia rave te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, te auraʻa ra mai terā ʻapi e te ʻapi hopeʻa. Hōʻē parau terā, te mau parau atoʻa e tei tuʻuhia i roto e au ʻia haʻapaʻohia. E ʻere mea tāpeʻa noa mai mai te hinaʻarohia, mai tā Ioane atoʻa e faʻahiti na. Te parauraʻa ē nō te Vārua Maitaʻi, ʻia haere mai ʻoia ra. E haʻapiʻi ʻoia i te mau parau atoʻa. Parau atoʻa. E ʻere te tahi parau noa. Nā terā e faʻaʻite ē, tei roto te Atua i taua ʻĒtārētia ra. Nō te aha? Nō te mea te Vārua Maitaʻi iho, e arataʻi ʻōna te mau taʻata atoʻa i roto i tāna ra parau. Mai tā Pauro e faʻahiti i roto ia Roma te pene 7 ʻīrava 14. Nō te Vārua hoʻi te ture. Nō te mea tē ora ra te Vārua i roto ia ʻoutou ra. E tāpeʻa mai te Vārua i tō ʻoe rima māmā, tō ʻoe rima mā te arataʻi maitaʻi i tāna parau, ʻoia atoʻa tāna ture, te parau nō te tāpati tei roto atoʻa i tāna parau. E ʻere te parau taʻa ʻē atu te Faufaʻa Tahi, te Faufaʻa ʻĀpī, tau parau iti nei ïa. Eʻita te Vārua Maitaʻi e arataʻi i te vāhi ʻē atu, eʻita te Atua e arataʻi te taʻata i te vāhi ʻē, ʻaita ʻōna i reira. E arataʻi iho ā te Atua te taʻata pāʻatoʻa i te vāhi e ora ai ʻoia, nō tōna hoa maitaʻi, te Atua i hōroʻa faʻahou mai teie fānaʻo rahi nō tātou, te parau ïa nō te Vārua Maitaʻi. Terā ïa te tahi pāhonoraʻa nāʻu i tēnā uiraʻa tā ʻoe, te ʻorometua Manate. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tē ʻite ra tātou ē, i roto paʻi i teie mau pāhonohonoraʻa, ʻaita te Atua i ʻōpani ia tātou, ʻia hōroʻa i tō tātou manaʻo, ʻia tuʻu mai tā tātou mau raveraʻa. Noa atu ā ïa e tuʻu noa te taʻata i tōna hinaʻaro i roto i te hinaʻaro o te Atua, e nuʻu faʻahou ā ïa te parau a te Atua i roto i te faʻanahonaho faʻahou ā te tahi mau rāveʻa. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tae hōʻē taime, ʻua tāʻotiʻahia paʻi te māramarama o te taʻata. ʻIa tae anaʻe hōʻē taime, ʻaita e haere faʻahou ia tātou, e ʻimi hoʻi tātou, e haere hoʻi tātou i te Atua ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, nō tā ʻoe mau haʻapāpūraʻa. ʻOrometua Noho, i roto noa ïa i teie nei tuhaʻa, ʻia au paʻi tā tātou ʻīrava tāmau, ā? Hinaʻaro nei au ʻia paraparau tātou nō niʻa paʻi i teie nei ao, ā? I roto paʻi tā tātou ʻīrava tāmau, tē parauhia ra, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao. Ā? E i roto i teie nei ao, e aha paʻi te auraʻa o teie nei ao? E pohe ʻoutou i teie nei ao. Tē vai ra ānei te tahi tātararaʻa nā ʻoe, e te piti o te uiraʻa tāʻu e hinaʻaro e ui atu ia ʻoe, e aha te tiʻaturiraʻa tā teie, e aha te tahi tiʻaturiraʻa tā teie ʻīrava e hōroʻa mai ra, i roto atoʻa i te ʻati tā te taʻata e nehenehe e haruru i roto i tōna oraraʻa? Māuruuru maitaʻi, ʻia hiʻo na tātou i roto i teie manaʻo tā Ietu e faʻahiti nei, tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻōna i te mau ʻati o tāna e fārerei nei, tāna e fārerei atu, maoti rā te pohe tātauro. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra teie parau ia tātou ē, i roto i te oraraʻa o te Mesia, i tōna haereraʻa mai i roto i te ao, ʻua ʻahu ʻoia i te nātura o te taʻata, mā te ʻore ʻoia e rave i te hara. E ʻua ora mai te mau taʻata atoʻa, ʻua faʻaau i te mau tāmataraʻa, ʻua māuiui atoʻa, e tae noa atu ra i niʻa i te pohe tātauro. Teie nei rā, ʻua roaʻa iāna te rē, ʻua tārimahia e ana te upoʻotiʻaraʻa nō te feiā ʻo tei tiʻaturi iāna, e ʻua tārima ʻoia i te upoʻotiʻaraʻa nō te taʻata e hinaʻaro ra e fāriʻi iāna, i niʻa iho i te rāʻau tārava i Kalivari. Nō te faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra ia tātou i teie mahana ē, tō tātou pārahiraʻa i roto i teie ao, ʻia parau na Ietu i ʻō nei ē, e pohe tō ʻoutou i roto i teie ao, ʻaore rā e ʻati rahi tō ʻoutou i teie nei ao. Nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou ē, te ʻēʻa o te tātauro, te ʻēʻa te rē e au i te mau Teretetiano ʻia peʻe, ʻia taʻahi, nō te fārerei i te mea maitaʻi roa. E ʻua ʻite tātou e rave rahi te mau ʻāʻamu i roto i te Pīpīria, tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te parau nō te oraraʻa, nō te ʻāpeʻeraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ia Petero i te hōʻē taime, tē nā ʻō ra tōna reo ia Ietu ē, māhea atu ā tōʻu mau taeaʻe iā ʻoe, ʻāreʻa vau nei rā, eʻita vau e māhea atu iā ʻoe. Terā tōna auraʻa, e riro ā rātou i te huna iā ʻoe, e riro ā rātou i te faʻaruʻe iā ʻoe, ʻāreʻa vau rā eʻita vau e faʻaruʻe iā ʻoe. E ʻua ʻimi atoʻa Petero i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻore paʻi Ietu ʻia peʻe, ʻaore rā ʻia peʻe mai i niʻa iho i terā ʻēʻa o te tātauro. ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa e faʻaʻati ai te tātauro ia Ietu. E i ʻō nei, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra Ietu ia tātou ē, e ʻere mai te reira. Hinaʻaro ʻoe i te mea maitaʻi atu ā, e au iā ʻoe ʻia peʻe nā niʻa i te ʻēʻa o te tātauro. Nō te mea te ʻēʻa o te tātauro, te ʻēʻa te reira parau mau tē vai ra te māuiui, tē vai atoʻa ra te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E te reira te tiʻaturiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai. E ora noa ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Fārerei noa ai tātou i te tahi mau ʻohipa paha tā tātou e ʻore i manaʻo. Terā rā ʻua haʻapāpū mai teie parau ia tātou ē, tē vai ra te rāveʻa, e tē vai ra te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, tē nehenehe te tauturu maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, i reira aʻe tātou e haʻamau ai i tō tātou faʻaroʻo, i reira tātou e ʻite ai ē, ʻia parau na Ietu i ʻō nei, e ʻati rahi tō ʻoutou i teie nei ao, e pohe rahi tō ʻoutou i teie nei ao, faʻaitoito rā. Tē nā reira paʻi te pae hopeʻa o teie ʻīrava. Faʻaitoito rā, ʻua riro te reo o teie nei ao ia, terā ia tōna auraʻa, ʻaita atu ra tāʻu e mataʻuraʻa i niʻa i te parau nō tōʻu oraraʻa i roto i teie, nō te mea, ʻua faʻaoti vau i te pūpū i tōʻu oraraʻa i roto i teie Atua, e tē haʻapāpū mai nei ʻōna ē, roa atu ā e ʻāpeʻe mai ʻoe iāʻu i roto i teie nei ao, e fārerei atoʻa ʻoe i te mau fifi, fārerei atoʻa ʻoe i te roimata, fārerei atoʻa ʻoe i te auē, fārerei atoʻa ʻoe i te ata pōiri, terā rā, e faʻaitoito, nō te mea, ʻua nā reira atoʻa mai vau, ʻua riro te reo o teie nei ao iāʻu, terā tōna auraʻa, ʻaita atu ra tāʻu e nehenehe e haʻataiaraʻa faʻahou, nō te mea, teie taʻata e parau mai ra iāʻu, ʻaita ʻōna i parau noa, ʻua ora atoʻa mai rā ʻōna, mea nā reira atoʻa mai ʻōna i te haereraʻa mai, e nehenehe hoʻi ʻōna i te parau ʻāfaro mai ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻua ineine roa ʻoia i te ʻāpeʻe ia tātou, mai tā Tāvita i parau nei i te Taramo 23 ē, e ʻia haere noa atu nā te pehe o te maru pohe ra, e ʻore roa e mataʻu i te ʻino, nō te mea tei pīhaʻi iho ʻoe iāʻu. E tē riro nei teie mau parau i te faʻaitoito maitaʻi i tō tātou ʻāʻau, faʻaitoito maitaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻia tae anaʻe mai te vaipuʻe, ʻia tae anaʻe mai te mātāʻari, ʻia pupuhi mai te mataʻi, ʻia pūai anaʻe mai te vero i tāna raveraʻa, mea pāpū maitaʻi ia ē, e topa mai te feiā ʻāʻā, e topa mai te tōʻaruʻaru, e topa mai te mau ʻārepurepuraʻa, e topa atoʻa mai te mau uiuiraʻa, tē riro ra i te amuamu i te Atua, ʻaore rā tē riro i te hōroʻa i te tahi tiʻaturiraʻa taʻa ʻē, ʻaore rā te tahi hiʻoraʻa ʻē i niʻa iho i teie Atua. Tē haʻapiʻi mai nei rā teie parau ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻua ineine hope tō tātou Fatu ʻo Ietu i te ʻāpeʻe ia tātou, noa atu te faito o te fifi tā tātou e fārerei, noa atu teie vaipuʻe, teie mātāʻare i mua ia tātou, ʻua ʻite rā tātou ē, nō te mea ʻua nā reira atoʻa mai ʻoia, ʻua ineine hope ia ʻōna i te amo ia tātou, mai tā Itaia e parau ra ē, Itaia 41 ē, te ʻīrava 10 ē, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau tō ʻoe Atua, ʻeiaha e taiā, nāʻu ʻoe e turu, e nāʻu ʻoe e mau, i tāʻu rima ʻatau parautiʻa nei. Tē haʻapāpū noa mai ra te reira ia tātou ē, e ʻere ʻo tātou anaʻe teie e haere nei, tē ʻāpeʻe nei rā ʻoia ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻA tiʻaturi anaʻe, ʻia rave mai anaʻe i teie mau parau fafau, nō te tautururaʻa, e nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou faʻaroʻo. Māuruuru. Terā ia, ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, ā, tē ʻite pāpū ra tātou ē, noa atu tō tātou ātearaʻa i te Atua, tē piri noa ra mai hoʻi te Atua. Tāpapa noa mai hoʻi te Atua ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto ānei tō tātou paruparu, nō te mea e Atua aroha teie tō tātou. E te mea ia tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa atu i roto i te mau manaʻo atoʻa, ʻorometua Noho, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia au nā mua roa, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ē. Noa atu e raveraʻa hoʻi tā te taʻata, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua faufaʻa ʻore tā tātou mau raveraʻa, mai te peu eʻita tātou e tūtau i tā tātou mau ʻōpuaraʻa, ʻaore rā e tuʻu tātou i tō tātou nei, te taʻatoʻaraʻa o tō tātou mau hinaʻaro i roto i te parau a te Atua. Tē tiʻa noa mai ra tā te Atua. ʻUa mau pāpū tā te Atua. ʻAita hōʻē ʻohipa e nehenehe e ʻāueue i te reira. Tā tātou rā mau raveraʻa, mai tā Ietu e parau ra ē, ʻo ʻoia ia tei upoʻotiʻa i niʻa iho i te mau mea atoʻa o teie nei ao. E nō reira, e faʻaitoitoraʻa ia nō tātou, ʻia nehenehe tātou e arataʻi i tō tātou oraraʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua, e i roto atoʻa ia i te arataʻiraʻa a te Atua. Nō te mea, mau arataʻiraʻa pāpū teie o tā tātou e nehenehe e tiʻaturi i au te parau a te Atua. E mai te peu ē, ʻaita paha tātou e tiʻaturi nei i te Atua, te mea rā tā te Atua e faʻaʻiteʻite noa mai ra ia tātou, nā roto i te nātura, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra hōʻē taʻata i muri mai i teie poieteraʻa, tē vai ra hōʻē mana rahi e ʻitehia ra i roto i te mau mea atoʻa. Nō reira, ʻia faʻaitoito anaʻe ia tātou. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua. Haere ā vau i mua i roto i tā tātou mau uiuiraʻa, nō ʻoe e te ʻorometua Didier, i roto noa hoʻi tā tātou ʻīrava tumu, ʻua faʻaara Ietu i tāna mau pipi, ia tātou atoʻa i teie mahana, e roʻohia rātou i te ʻati i roto i teie nei ao. E aha te auraʻa o teie mau ʻati? E aha te auraʻa o teie mau fifi e tupu nei? I hea roa, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te aroha. Nō te aha ïa e tupu mai ai te ʻati? Māuruuru maitaʻi. Hōʻē taime, i roto ia Iopa, te puta a Iopa. Tē haere mai nei ʻo Tātane. Nā ʻō atu ra te Atua te parau ē, Tātane, inaha ʻoe. Pāhono mai nei, ē, nā te ao mai nei au. Te taʻa ra ïa te fifi rahi. E ʻere Tātane i te hōʻē vāhi noa, i te mau vāhi atoʻa rā. E ʻo Ietu iho terā e parau ra, e Atua teie o teie nei ao. Mai te ʻōmuaraʻa mai ā Tātane i te rave noa ra i terā peu. Te raveraʻa i terā peu. Faʻatupu atu ra i te tamaʻi i niʻa iho i te raʻi. Nō te aha, nō te hōʻē hinaʻaro rahi tōna. ʻIa riro mai ʻoia ei Atua. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou ia Ezekiela pene 28, tē haʻapāpū ra, mea poietehia ʻōna. Te auraʻa ra ʻōna iho, e ʻere ʻōna te Atua, maoti te Atua ʻōna i oti mai ai. E tāna ïa peu rahi, niʻa iho terā manaʻo tōna hinaʻaro e riro mai ei Atua. Faʻatupu atu ra te mau ʻārepurepu atoʻa ʻia riro mau na hoʻi ʻōna ei Atua. Rave atu ra tāna ʻohipa i niʻa iho i te raʻi. ʻAita i manuia, ʻua manuia riʻi ʻoia. Inaha e hōʻē niʻa iho i te toru o te mau merahi tei ʻāpeʻe iāna. Haere atoʻa mai nei rave, tau peu riʻi noa atu ā nei ā. E aha taua peu ra? ʻIa taiʻo anaʻe mai tāua ia Torinetia, Torinetia 2 pene 4 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, nō tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Nō tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. Tā te Atua o teie nei ao i faʻatupu, ʻia ʻore te māramarama o te ʻevaneria ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. ʻA tahi mātāmua ra, ʻaita rātou i tiʻaturi i te parau a te Atua. E ʻa piti, terā taʻo ʻāʻau. Terā ʻāʻau faʻaroʻo ʻore. ʻĀʻau roto te reo Hereni pāpaʻi ra i ʻō noema, e tōna auraʻa, c'est la prise de décision. Hōʻē ïa raveraʻa ʻoia, hōʻē faʻaotiraʻa i roto iāna. Tei ʻō te fifi rahi. E ʻere atu ra nā Tātani ʻoe e hiʻa ai. Tātani nō te ueue noa ʻōna. ʻEiaha pari noa ia Tātani nō te mea tē vai ra te Pīpīria e arataʻi ra i te taʻata i teie mahana. E nā teie parau te hōroʻaraʻahia mai e ʻua tuʻu e manaʻo vau pauroa paha te ʻutuāfare o te nūnaʻa Pōrīnetia tō tātou tē vai ra hōʻē Pīpīria. E mai te peu ē ʻaita, ʻa haere aʻe ʻa hoʻo. ʻUa hōroʻahia mai terā parau. Te ʻohipa a Tātani nō te ueue noa te Tātani te hōʻē parau, ʻia roaʻa te feʻaʻaraʻa roto te ʻāʻau o te hōʻē taʻata. Te faʻaotiraʻa ra terā parau noema, tei roto ia terā taʻata. E te reira te vāhi ʻoia e hiʻa ai. Te fifi rahi ia o teie nei ao. Mea rahi te mau huero, mea rahi te huero i ueuehia i te Atua. Hōʻē rā huero tei tupu maite. Nō te aha? Nō te mea e repo maitaʻi te vāhi i topahia. Te rahiraʻa o terā parau, te rahiraʻa o te huero, ʻaita ʻōna i tupu. Te huru terā o te ʻāʻau o te taʻata. E parau faʻaararaʻa ātea teie parau. I te ʻāpeʻe maite ra te parau a te Atua. ʻAita te Atua i hōroʻa mai te herepata nō te taʻata. Te taʻata rā terā ʻāpeʻe atoʻa ra i tōna ʻāʻau teʻoteʻo, tōna ʻāʻau marū ʻore. Te hinaʻaroraʻa mai tā ʻoe e ui mai i teie poʻipoʻi nei. Te hinaʻaroraʻa ʻōna e fāriʻi i te parau tāna e hinaʻaro ra ʻia parauhia mai. ʻEiaha rā te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e parau mai. Teie te fifi rahi te taʻata e moʻe ai ʻōna i tōna parau. E ʻoia mau ʻua pāinu roa te taʻata i teie mahana. ʻUa riro atu ra te parau haʻavare ei parau mau nā rātou i teie mahana. Hōʻē hiʻoraʻa ʻōhie roa. Tei hea atu ra te tāpati a te Atua, tei hea atu ra te parau o te tāpati a te Atua i teie mahana? ʻUa reru roa i teie mahana. 10 terā te mau parau rahi. 10, e ʻua tae roa ia rātou te tātara faʻahauraʻa i te pāpaʻi a te Atua, e ʻia tātanohia niʻa iho te parau tā rātou e hinaʻaro ra e parau. Te Atua, ʻeiaha tātou e haʻamaʻa ia tātou. ʻIa parau na mai te Atua e tiʻo, nō tō tātou hoʻi mai te ʻōna i parau ai. ʻAita ʻōna parau ra terā parau nōna iho, nō tātou te taʻata nei, topa roto i te hara. Nō te mea ʻo te Atua, tei niʻa iho te Atua hōʻē vāhi maitaʻi ʻeita e taoʻahia e te taʻata, ʻeita e taoʻahia e Tātani. I hōroʻa mai ai terā parau i teie mahana i roto i tō tātou rima, nō te mea hinaʻaro ʻōna ia tātou e ʻia maitaʻi mai. ʻAita ʻōna hinaʻaro noa aʻe te hōʻē ʻia hiʻa. Nō terā, roto terā fifi e faʻaruruhia ra i teie mahana. Taʻa ʻē noa atu tā Tātani i raveraʻa. Tē vai ra atoʻa hoʻi nā te taʻata noa hoʻi te reira e faʻatupu ra. Terā paʻi e te huru o te ʻāʻau o teie mahana. ʻAhia tenetere teie nei teie Pīpīria te pāpaʻiraʻahia. E tae roa mai teie mahana i tō tāua rima. E parau ai te taʻata e ao māramarama teie tau. ʻIa hiʻo na ra te pōiri rahi ʻaita e faʻaauraʻa. Mea ʻōhie roa ʻia parau na hia paʻi ē. Nā tātou noa hoʻi e hiʻo. ʻIa taparahi hōʻē taʻata mea ʻino. ʻEre mea maitaʻi. E teie mahana tē vai ra hōʻē tūʻaro rahi e faʻatupu ra teie, mai te mea ra ē, tē faʻaitoitohia ra te mau taʻata e ʻia tomo roto i teie mau faʻanahoraʻa. Tē haere atu ra i teie ao i hea. Terā ia māuruuru maitaʻi terā uiraʻa maitaʻi roa tā ʻoe i tuʻu mai na te ʻorometua Manate. Nō te mea tē ʻite ra hoʻi, tē ʻitehia ra hoʻi te arataʻiraʻa o te ao i teie mahana. E haere atu ra, tē haere atu ra i te haʻapaʻoraʻa ʻore. Tē haere atu ra i te ʻino. ʻO tāua rā, ʻo tāua rā, ʻia roaʻa ia tāua terā reo tei faʻaineinehia mai. Mai tā Pauro e parau ra i roto ia Timoteo 2 pene 4 ʻīrava 7. I tō na vau i te tōraʻa maitaʻi, ʻua oti tāʻu hororaʻa i mau māite na vau te parau. Nō terā, te oraraʻa i raro nei, e ʻere hoʻi hōʻē poromuta, ʻaita. E ʻaroraʻa hoʻi teie. Te ʻaroraʻa i roto tā tātou māʻitiraʻa, e te ʻaroraʻa i roto tā tātou mau taʻahiraʻa. Vāhi pāpū rā mea mā. ʻA mau mai te rima o te Atua. E ʻāpeʻe iāna, niʻa i tōna mau taʻahiraʻa. Terā rāveʻa nō tātou, mai te tau mai ia tāna i hōroʻa mai. E te ʻohipa atoʻa ia tāna i hōroʻa i terā ra nūnaʻa i tōna, ʻia taiʻo na mai tātou te Exodo 33. Te ʻāpeʻeraʻa mai te Atua ia rātou mai ʻAifiti mai. E tae roa atu ra i te taime ʻua hōroʻahia te māʻa nā rātou. I roto tō rātou amuamu rahi. ʻUa hōroʻahia te mau mea tā rātou e hinaʻaro ra. E tae roa atu i te taime ʻāfaʻihia atu e Mōte i niʻa i te mouʻa nō teie ture 10 nei. Tē ʻitehia te ʻohipa e ravehia ra. ʻAita e haʻamanaʻo noa aʻe te ʻohipa i rāterehia mai e rātou i tō terā taime poto. E hoʻi hoʻi te taʻata i niʻa i tāna mau faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo na ra te huru te Atua, mea faʻaʻoromaʻi te Atua. Tē parau ra ʻōna ia Mōte. ʻEita vau e ʻāpeʻe faʻahou atu. ʻIa hiʻo na terā parau ʻua tāhiti roa ʻoia. E tuʻu ra vau te hōʻē merahi i mua ia ʻoe. Mai te peu tē vai ra te ʻenemi faʻaruru mai ia ʻoe. Nā teie merahi te reira e faʻahou. Mea nehenehe roa te pāhono a Mōte. ʻEita. ʻEita vau e hinaʻaro i tēnā mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe. ʻO ʻoe rā tāʻu e hinaʻaro. Te parau ia tō tātou oraraʻa i teie mahana. E au te hōʻē taʻata i faʻaoti tāna faʻaotiraʻa ē, ʻo te Atua, e te Atua, te Atua anaʻe ra, e maitaʻi ai ʻoia. Terā ia te tahi pāhonoraʻa, te ʻorometua Manate, māuruuru. Te taʻa ra ia, te taʻa maitaʻi ra ia tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi tātou, e tuʻu tātou i te Atua i mua ia tātou. I roto i te mau tāfifiraʻa o te oraraʻa, te fifiraʻa tātou, i roto i te mau raveraʻa atoʻa, e tuʻu noa hoʻi tātou i te Atua. I te tahi ra mau taime, e hōroʻa nei te Atua te tahi mau taime nō tātou, ʻia feruri maitaʻi tātou, ʻia rave tātou i terā tiʻaraʻa feruri, ʻia pārahi tātou, e aha te ʻohipa tāʻu i rave, e aha te mea tāʻu e nehenehe e ʻōpua, nō te rave mai i te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, e nō te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa tāna e nehenehe e hinaʻaro e hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Noho, tē huri atu nei au ia ʻoe, i roto paʻi i te puta Roma, Roma i te pene 8, e te ʻīrava 28, tē taiʻo atu nei au teie ʻīrava nō tātou, nō tātou teie poʻipoʻi, te ʻepitetore a Pauro, i pāpaʻi ai ʻōna ia Roma, i te pene 8, e te ʻīrava 28. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi, nō te feiā i hinaʻaro i te Atua. Te feiā i parauhia mai i te ʻōpuaraʻa nāna ra. Te uiraʻa tāʻu e ui atu ia ʻoe teie poʻipoʻi, ʻorometua Noho, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te mea e nehenehe tā te Atua e faʻaʻohipa i tō tātou mau māuiui, nō te haʻafata tātou ia tātou iāna, e te mau haʻavare a Tātani, nō te faʻatopa ia tātou i roto i tāna mau herepata? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate i te reira uiraʻa. E, nā hea ia parau. Teie huru manaʻoraʻa, e au iho ā nā mua roa te ʻatiraʻa fātata i roto i te Atua. Nō te māramarama i teie huru tupuraʻa parau mau, tē vai ra te ʻatiraʻa tō Iopa i te Atua, ʻaita atoʻa Iopa i ʻite tē riro nei ʻoia i te tāmatahia, ʻua ani Tātani ē, ʻia hōroʻahia ʻoia i roto i te rima, tōna rima nō te tāmataraʻa. E tē ʻite nei tātou ē, te fā o te tāmataraʻa, nō te tarairaʻa ia tātou. ʻĀreʻa te faʻahi mārara nō te tāʻiri ia tātou. E i roto i te parau o te tāmataraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, te nātura o te taʻata, te oraraʻa o te taʻata i roto i teie ao, tē vai ra iho ā terā vāhi maitaʻi tōna, tē vai ra iho ā terā pae ʻino i tōna. E i te tahi mau taime, e riro atoʻa na terā vāhi ʻino i te maraʻa mai niʻa, nāna e rave nei te mau vāhi, parau tātou ē, nāna e rave nei te arataʻiraʻa o te oraraʻa. E te tahi mau taime, faʻatiʻa te Atua ʻia tupu te tahi mau ʻohipa tā tātou paʻi ʻore hinaʻaro na, tē riro ra rā e maitaʻi nō tātou i muri mai. Nā te roaraʻa ia o te tau, e faʻaʻite mai ia tātou ē, teie ʻohipa i te ʻōmuaraʻa, e tumu pāpū tōna i tae mai ai ʻoia i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā rā, i roto i te hiʻoraʻa taʻata, e ʻere ia i te mea ʻōhie. E ʻere i te mea ʻōhie ʻia fāriʻi ʻōhie i terā taime ʻa tupu mai ai teie ʻohipa, e riro hoʻi ia te parau i te topa mai ē, nō te aha rā ʻoe nā ʻō ai? E aha rā te tumu ʻoe i faʻatiʻa ai ʻia tupu mai terā, nō te mea, tē vai ra teie taʻata faʻatere hīmene i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te puta Taramo. Teie taʻata ra e parauhia ʻo Atafa. Taʻata teie ʻo tē piri maitaʻi i te pae o te Atua. Taʻata teie ʻo tē ora maitaʻi atoʻa i tōna faʻaroʻo i roto i te Atua. Taʻata atoʻa rā teie ʻo tē faʻaū i te mau tāmataraʻa, ʻo tē faʻaū atoʻa i te faʻahemaraʻa. E ʻia tae hōʻē taime, nō te mea ʻua pūai aʻe te tāmataraʻa i te tiʻa mai i mua i tōna oraraʻa, rahi aʻe nei atoʻa ʻoia i te amuamuraʻa, ʻua amuamu teie taʻata nō te Atua. ʻUa parau ʻōna i te mea e vai ra i tōna ʻāʻai i te Atua. Terā rā, ʻua fāriʻi atoʻa te Atua iāna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia parau i te mea e vai ra i mua iāna, te mea ʻo tāna e ʻite ra, te mea ʻo tāna e faʻaroʻo ra, te mea ʻo tāna e mātaʻitaʻi ra i mua iāna. ʻIa tae rā te hōʻē taime, tē nā ʻō ra te Pīpīria, haere atu ra ʻoia i te vāhi moʻa. I reira ia tōna ʻiteraʻa ē, nō te aha rā te Atua i nā ʻō ai? E aha rā te hopeʻaraʻa nō terā? Hōʻē huru atoʻa ia tātou i teie mahana. Roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tō tātou oraraʻa teretetiano, i te tahi mau taime tē nā ʻō ra tātou ē, pārahi nei paʻi te Atua e manio noa. ʻAore rā, e oraraʻa pēʻue terevete noa tō ʻoe. ʻAita, ʻaita tātou tō niʻa i te raʻi. Tei roto ā tātou i te hōʻē ao hara. Terā rā, hōʻē ao hara ʻo tei haerehia mai e ʻimi. Te hōʻē ao hara ʻo tei tiʻihia mai e te Atua e haere mai tātaʻi, te maoti rā, nā roto i te pohe o Ietu. Tē ʻite ra tātou ē, tei roto tātou i te hōʻē ao hara, teie nei, i mua i te mau fifi tā tātou e fārerei nei. Te vāhi ʻoaʻoa rā, te taime tātou e fāriʻi ai iā Ietu, e fārerei atu ai tātou i te mau tāmataraʻa teie mau fifi, tē ʻite ra tātou ē, e ʻere ʻo tātou anaʻe teie. E taui atoʻa ia tā tātou huru hiʻoraʻa i mua i te ʻohipa e tupu mai ra, mea huru fāriʻi ʻōhie ā ia tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, e ʻere ʻo tātou anaʻe teie e fāriʻi ra i teie, e ʻere ʻo tātou anaʻe teie e fārerei nei teie huru raveraʻa, teie huru tupuraʻa ʻohipa. Teie nei rā, i roto i te hiʻoraʻa taʻata, e ʻere ia i te mea ʻōhie. Tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra rā teie parau ia tātou ē, ʻia ʻite pāpū tātou ē, hōroʻa anaʻe mai te Atua i te reira ʻohipa, nō te hōʻē tumu ia. Parau mai i te vairaʻa pāpū i terā rā taime tupu tāʻue anaʻe mai, eʻita hoʻi ia te reira hīroʻaraʻa e ʻoiʻoi mai. Tē faʻaitoitohia mai ra rā tātou ē, ʻia ʻite tātou ē, teie Atua, ʻua ʻite ʻōna i te ʻohipa i tupu inanahi ra, ʻua ʻite ʻōna i te ʻohipa i tupu i teie mahana, ʻua ʻite atoʻa ra ʻōna i te ʻohipa i tupu ananahi. E te reira, tē faʻaitoito noa mai ra i tō tātou ʻāʻau, i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tāʻamu pāpū ia tātou i niʻa iho iāna. Mai terā e faʻahiti ia hoʻi te ʻorometua Didier, tāmau te parau i te Exodo pene 33 ē, e ʻere te mau hāmani maitaʻi tā ʻoe e hinaʻaro ra, ʻo ʻoe iho ā rā e pārahi roa mai. E noa atu ra rā ʻua pārahi roa mai ʻoia i rotopū ia rātou, mai tei pārahihia i roto i te oraraʻa o Iopa, ʻua ʻite ia tātou ē, e aha te ʻohipa i tupu i muri mai. ʻUa haʻamaitaʻi hope te Atua ia Iopa, i roto i tōna oraraʻa, i te mau taime i muri mai i te tāmataraʻa. Teie nei nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, tō tātou oraraʻa Teretetiāno, e oraraʻa tāmatahia, e oraraʻa faʻaitoito, e oraraʻa tuʻutuʻu ʻore, e oraraʻa mau pāpū. E te reira, tei roto anaʻe ia Ietu e ʻaita atu. Fāriʻiraʻa ē, nā ʻoe i hōroʻa mai, nā ʻoe e rave atu. Teie nei, ʻiteraʻa tātou e terā nō ʻō mai te Atua ra, e terā nō ʻō mai te ʻenemi ra, e nā roto hoʻi i tō tātou mata faʻaroʻo. Tē vai ra iho ā ia te taime e faʻaʻite mai te Atua ia tātou. Terā rā i roto ra i te taime e ū ai ʻoe i terā hora, hōʻē noa manaʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e tāpeʻa ia tātou, ʻiteraʻa ia tātou ē, ʻaita te Atua i roto i terā, hinaʻaro rā te Atua i tō ʻoe maitaʻi, nō teie mahana, e a muri noa atu. Terā ia te tahi manaʻo, ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa nā ʻoe, ā. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita hoʻi te Atua e ʻimi noa atu i te tahi mau rāveʻa, ʻaore rā te tahi mau faʻahiʻoraʻa. Nā, ʻua rave rā te Atua i te mea tano, i te mea maitaʻi, tāna e ora ra, tāna e ʻite ra, e tāna ia i ʻōpua nei, nō ʻoe, e nōʻu, te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi, ē? ʻOrometua Didier, mai te mea ē, ʻaita te Atua e fāriʻi noa i te mea tāna e hinaʻaro. Nāhea ia tātou ʻia hiʻopoʻa i te mea e tupu nei i roto i te ao nei? ʻAore rā, e aha paʻi te auraʻa, te auraʻa mau ʻia ʻite ē, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa, ʻaore rā te tahi mau hinaʻaro a te Atua, i ʻore i tupu i roto ia i te arataʻiraʻa. Nō te aha, e aha te tumu, ʻaore rā, e aha te tahi manaʻo ʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i roto noa hoʻi i teie manaʻo? Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te tiʻamāraʻa. Tē tuatāpapa nei tātou i roto i te manaʻo ē, nehenehe te taʻata e māʻiti tāna hinaʻaro. I teie rā hora nei, ʻia au paʻi i te parau a te Atua, tē tuʻu nei te Atua i mua ia tātou i te mau mea pāpū, te mau mea maitaʻi roa. E i terā mau taime, ʻaita paʻi te ʻōpuaraʻa i te hinaʻaro a te Atua i tupu i au i tōna hinaʻaro. E ʻaita atoʻa rā i tupu i te hinaʻaro a te taʻata. Rave noa ai te taʻata i tōna hinaʻaro, ʻaita rā i tupu i au atoʻa i tō rātou hinaʻaro i teie mahana. E aha te tahi mau tātararaʻa nā ʻoe i roto i teie mau manaʻo? E, ʻoia mau ā, e aha rā tō tātou huru i mua hoʻi rā teie parau tā ʻoe, i roto i te mau parau a te Atua, ʻa paʻi tiʻahia i te hinaʻaro. ʻAore rā, e parau atoʻa vau ē, ʻaita atoʻa hoʻi tōna taime i taoʻahia. Te tahi taime, i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa e rū na tātou. Te vāhi pāpū ra te taime au, tōna ia taime. Hōʻē hiʻoraʻa tā hinaʻaro e hiʻo. Mea rahi te taʻata, tē hiʻo ra, niʻa i te mau parau tohu e tupu nei. ʻUa pāpaʻi te ʻĀpōtarupo. Te tāpaʻo nō te puaʻa. Mea rahi te ʻohipa i tupu, e mea te toe ra ʻaita i tupu atu ra. E te reira, ʻo te mea rahi, ʻaita paʻi parau ra te reira, mea rahi te mau taʻata, e tē vai ra hoʻi teie mau pupu taʻata terā nō tā rātou ʻohipa, i te hiʻoraʻa te ʻohipa e tupu nei. ʻAore rā te moemoe noa ra. ʻUa tupu teie, ʻua tupu terā, tē fātata mai ra terā, ʻo mea terā e parauhia ra. Te parau tā hinaʻaro e parau teie pupu taʻata nei. Vaiiho te ʻohipa i tupu. Nā te Atua te reira i tōna tau, i tōna taime. Niʻa i teie manaʻo, tē ʻite ra vau, te hiʻo tūtonu noa ra te taʻata niʻa i teie mau ʻohipa e tupu nei. Tā te ʻĀpōtarupo i pāpaʻi. Hōʻē parau tā hinaʻaro parau nō te parau nō te ʻĀpōtarupo. Parau nō te ʻĀpōtarupo, tōna parau tumu, te parau ia nō Ietu iho. Nō Ietu. E tōna hinaʻaro e ʻia hoʻi mai ʻoia. Te parau nō te parau i tohuhia. Mai maitaʻi ʻia ʻite. E ara ia ʻoe te ʻohipa e tupu ra. ʻEiaha rā ʻoe te reira nō tā ʻoe ʻohipa, te moemoe noa ra teie ʻohipa i tupu ra mai te uiraʻa i muri mai, tei au ia Ietu roto te mau moemoeraʻa. Tei hea roa Ietu? Tei niʻa hoʻi te taʻata i te tāpaʻo. E parau noa i te parau, tano ʻore, ʻaore te parau, ʻia au tō rātou hinaʻaro. Hōʻē hiʻoraʻa ʻōhie roa. Tupu iho nei te pātia o te Covid. I ʻātūtū ai te parau ē, teie te tāpaʻo o te puaʻa. E ʻere ānei? Tāpaʻo teie o te puaʻa. ʻUa haere terā parau, ʻua ʻūʻana roa terā parau te hōʻē faito. Moʻe iho nei te Covid, ʻaita terā parau i faʻaroʻo faʻahouhia. Mea māʻiti rā te hiʻo tēnā mau tāpaʻo. Te tāpaʻo i hōroʻahia mai, e tāpaʻo e faʻaararaʻa ia tātou, ʻeiaha rā ʻua riro atu ra terā tāpaʻo, e māʻa nā tātou ʻāfaʻi ra i te taʻata ra ʻaita. Te tāpaʻo mea maitaʻi nō tātou, te parau e au i ʻāfaʻi te taʻata ra, te parau ia nō Ietu, e hoʻi mai ʻoia, e fātata mai nei. Te ʻĀpōtarupo, te Pīpīria tāʻatoʻa, ʻaita e parau ʻē atu. Ietu, Ietu mai te Faufaʻa Tahito tae mai te Faufaʻa ʻĀpī. Te ʻohipa ia terā e tupu ra. Hōʻē hiʻo, hōʻē parau ʻē atu. Mai tā ʻoe e faʻahiti ra nō te parau, te tahi mau parau tā te Atua ʻaita i tupu atu ra. Te tahi mau taime mai tā rāua uiraʻa tā ʻoe e ui mai ʻānaʻu nei. ʻInaʻaro tātou haʻatano te parau a te Atua, niho i tō tātou hinaʻaro. Noa atu ʻua tohuhia, ʻua tupu, e ʻere rā terā tōʻu hinaʻaro ʻia tanohia, ʻia tiʻahia i niʻa iho terā parau. Tā te hōʻē fifi atoʻa e ʻitehia ra roto i te parau a te Atua i teie mahana. ʻIa au paʻi te pāpaʻi ē, e ʻamu mātou tā mātou māʻa, e ʻahu mātou i tō mātou ʻahu. ʻĀreʻa, ʻa tuʻu noa mai tō ʻoe iʻoa ra. ʻĀfaʻi ʻē i te faʻaʻino ia mātou nei. Mea nehenehe roa i terā parau, e tano maitaʻi terā parau nō tātou i teie mahana. E ʻamu mātou i tā mātou māʻa, te parau ia nō te parau. Te parau tā mātou hinaʻaro, tā mātou iho. E ʻahu mātou tō mātou ʻahu, te parau nō te faʻati, nō te parau nō te parau haʻaparautiʻaraʻa, nā mātou iho te reira. ʻA tuʻu noa mai tō ʻoe iʻoa e haʻatea e te faʻaʻino ia mātou nei, te auraʻa i terā parau. Te auraʻa terā parau, tā mātou parau, tā mātou haʻapaʻo, te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā mātou e faʻanaho nā mātou ia, tō ʻoe noa iʻoa tē tuʻu mai, te toeʻa e ʻere te ʻohipa nā ʻoe. Terā ia te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. Tei hea te parau a te Atua te vairaʻa? Inaha, i te parau ra te toeʻa e ʻere te ʻohipa nā ʻoe. Tō ʻoe noa iʻoa tā mātou hinaʻaro. Te toeʻa e ʻere te ʻohipa nā ʻoe. Mea mā, e au tātou i hoʻi mai i roto i te parau a te Atua. Te Atua, i tōna tāʻueʻue. Hōʻē parau tāna hinaʻaro parau. E hōʻē parau atoʻa a tei tupu atu ra. E tupu iho ā rā ʻua ʻite tātou. Te mana rahi o te Atua, tei roto i tāna parau. Te parau ra te taʻata ra ē ʻua hāmanihia te ao roto i te ao ra. ʻAita, ʻua hāmanihia te ao i te parau. ʻUa hāmanihia te ao i te parau. E te mana ia tei roto ia i tōna vaha tāna parau. E terā parau tāna ē, e hoʻi mai ʻoia. E hoʻi mai hoʻi ʻōna. ʻAita terā parau e haʻuti. Teie nei, e aha te huru i tōna hoʻiraʻa mai? ʻUa ineine ānei? Tei ʻō te uiraʻa. Teie mau haʻapiʻiraʻa tā tātou hōroʻa nei, te mau mahana atoʻa o te hepetoma, hope ia ʻāvaʻe, hope ia matahiti, e haere faʻahou mai te matahiti ʻē atu. ʻAita tā tātou parau i faʻaea atu ra i te faʻahiti noa. ʻUa ʻāpeʻehia mai nā e rā te reira. Tātou nō te tauturu ra tātou te taʻata. Tē ʻimi ra tātou te mau rāveʻa atoʻa i te tautururaʻa te taʻata. I te arataʻiraʻa iāna i te Atua ra. Nō te fāriʻi te reira, te fāriʻi ʻore. ʻAita atoʻa ia tā tātou. Tātou nō te parau noa. ʻAita i fāriʻi mai, nā rātou te reira e haʻapaʻo mai. ʻUa matara ia tātou i rāpae i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻUa matara ia tātou i te faʻautuʻaraʻa a te Atua, inaha ē ʻua faʻahiti e tātou, ʻua parauhia e tātou. Terā ia mana te tahi parau nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i te parau a te Atua, ʻua pāpaʻihia i roto i te Nūmera, i te pene 23, ʻīrava 19, ā? E aha paʻi te ʻohipa tā te Atua i ʻore i tupu, ā? Pauroa te mau ʻōpuaraʻa, ʻia parau anaʻe te Atua e tupu iho ā. Tē ʻite ra tātou ē, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahiti mai, ʻaita te taime i tae, ā? ʻAita hoʻi ia i noaʻa mai i te faʻatupuraʻa ia i terā mau parau tāna e tae mai ra. Nō te mea te parau atoʻa ra te Pīpīria, eʻita te parau a te Atua e hoʻi faufaʻa ʻore noa. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa. ʻOrometua Noho, nō teie noa pene, e 2 miniti tāʻu e hōroʻa atu iā ʻoe, tē vai ra paʻi terā manaʻo ē, te tiʻamāraʻa ʻo tei hōroʻahia mai e te Atua, e taoʻa hōroʻa teie nō tōna aroha iā tātou. I tōna auraʻa, ʻua vaiiho atoʻa te Atua te mana i roto iā Tātane, ʻia faʻahema, ʻia tāmata, ʻia haʻavare iā tātou. E nā roto atoʻa i teie tiʻamāraʻa, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua te tiʻamāraʻa, nehenehe paʻi teie faʻanahoraʻa, teie ʻōpuaraʻa, ʻaore rā, teie, terā faʻaotiraʻa tō tātou, e faʻaora atoʻa iā tātou, e pāruru atoʻa iā tātou i te ʻenemi. E ʻati te manaʻo iti noa, poto noa. Nā niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa. Te tiʻamāraʻa, ʻo te hōʻē ia faʻanahoraʻa teie i hōroʻahia mai te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia rave i tāna iho i feruri, i tāna i ʻōpua. Vaiiho paʻi ʻōna i tōna manaʻo i niʻa i te mea, ʻeiaha paʻi ia nā te tahi e parau nō ʻoe, ʻeiaha nā te tahi e faʻaoti nō ʻoe, nā ʻoe iho ā rā. Teie nei, e riro te reira māʻitiraʻa i te arataʻi iā ʻoe i te ora mure ʻore, e riro rā te reira māʻitiraʻa atoʻa i te arataʻi iā ʻoe i roto i te pohe mure ʻore. Teie nei nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, te parau nō te māʻitiraʻa, ʻeiaha te māʻitiraʻa ʻia riro e tururaʻa ia tātou nō te rave i te ʻino, ʻaore rā nō te rave i te hara. Hōroʻa mai rā te reira tiʻamāraʻa nā roto ia Ietu Metia, te māʻitiraʻa tātou i te ora, e te ora anaʻe e ʻaita atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. ʻO here mā, ʻua ʻite tātou ē, e rave rahi mau manaʻo tā tātou nei e hinaʻaro ʻia tātara mai mau ʻorometua ia tātou, terā rā, nō te poto o te taime, e ʻua hōroʻahia mai hōʻē noa hora nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa. Tiʻaturi rā vau, i roto i tō tātou oraraʻa, tē tuatāpapa nei tātou, tē ʻimi ra tātou i te parau a te Atua, tē taiʻo nei tātou i te parau a te Atua, e ʻohipa maitaʻi roa te reira, nō te mea e faʻaʻite ra ia tātou ē, tē ʻimi haere nei tātou i te mau mea a te Atua. ʻUa hōroʻa mai te Atua i tōna aroha ia tātou. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa nō tātou. ʻEiaha rā tātou e rave i terā mau faʻanahoraʻa tano ʻore. Rave rā tātou, ʻimi haere tātou i te mau manaʻo a te Atua, te mau ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te mea mau faʻanahoraʻa maitataʻi anaʻe te reira. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie hopeʻa hepetoma, ʻia riro atoʻa teie mau mahana i mua nei, i roto i te tuatāpaparaʻa, i te tahi atu mau parau ʻāpī faʻahou, tā tātou e nehenehe e fānaʻo mai, e nā te mau tāvini o te Atua ïa e rauti mai te reira, e nō mātou, nō mātou toʻotoru, nō mātou pāʻatoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia riro atoʻa i teie hepetoma, e teie hepetoma ʻāpī e fātata mai nei, ei maitaʻiraʻa ïa nō tō tātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. E ani au i tō tātou ʻorometua Noho, nāna ïa e faʻaoti mai tō tātou pure, faʻaoti atu ai tātou. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Māuruuru e tō mātou Fatu, nō teie fānaʻo tā ʻoe e vaiiho ia mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i te mau tumu parau tā mātou i ʻite mai i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻua tae mai mātou i te mahana hopeʻa, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ʻoe ia mātou, te parau nō te tiʻamāraʻa tā ʻoe i vaiiho, te parau nō tō ʻoe here, e tō ʻoe aroha, te parau nō tā ʻoe mataararaʻa i niʻa ia mātou, noa atu ā tō ʻoe mana e tō ʻoe pūai, ʻua vaiiho rā ʻoe i te taʻata ʻia māʻiti, i hea rā ʻoia e vai ai. ʻUa māʻiti, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai rā ʻoe ia mātou, te taʻata e peʻe ia ʻoe, e ora e peʻe hoʻi ia ʻoe, ʻua ineine ʻoe i te ʻāpeʻe iāna, e te turu iāna, e upoʻotiʻa atoʻa ʻoia, i roto i tō ʻoe taime, e i roto i tō ʻoe tau. Tauturu mai mātou, faʻaitoito mai i tō mātou ʻāʻau, i te ora tāmau raʻa i tō mātou faʻaroʻo i roto ia ʻoe, noa atu e aha te fāito o te mau fifi e fārereihia e mātou, ʻua ʻite rā mātou ē tē ora nei ʻoe, e ʻāpeʻe ia ʻoe mātou, e tē fāriʻi nei mātou, i te faʻatupu i te reira i roto i tō mātou oraraʻa, ʻa tīaʻi noa atu ai mātou i terā mahana rahi, e haere mai ai tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Tauturu mai pāʻatoʻa ia mātou, i te arataʻiraʻa i teie mau parau, i roto i te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.